Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kami dalam channel JDS. Jangan dibuat susah. Kali ini kami akan memberikan tutorial mengenai gimana sih caranya membuat link download sendiri. Kalian gak usah ragu, JDS bakal nunjukin gimana caranya. Terbaru di tahun 2020. Langsung saja. Pertama kita masuk ke akun Play Store. Jika belum memiliki akun, kita cari dulu Mediafire, dan sudah ketemu, kita langsung download aja. Setelah kalian download, kita langsung buka aja aplikasinya. Klik buka. Kemudian kita tekan tombol upload ini yang ada di atas yang berbentuk panah ini. Klik. Jika sudah, kita masuk melalui, terserah kalian, jika kalian mau upload aplikasi atau foto atau musik, terserah kalian mau bikin link download yang mana. Dan sekarang saya pilih aplikasi saja. Kita masuk di berkas. Sekarang kita cari aplikasi yang sudah kita download. Kita cari yang sudah kita download. Mana nih? Oh, ini dia, download. Misalnya saya mau, mana nih aplikasinya nih? Ini. Misalnya saya mau bikin link download Tubemate APK. Langsung kita oke saja. Tunggu beberapa saat. Kemudian kita tarik ke bawah, refresh. Jika sudah selesai, kita geser ke atas. Dan ini dia, kita tekan lama. Jika sudah muncul, kita klik ikon berbagi di atas. Set. Sekarang kita buka, kita masukkan ke catatan dulu buat kita salin. Jika modelnya sudah seperti ini, tulisan biru seperti ini, berarti ini sudah bisa kita salin. Sekarang sudah selesai, berarti kita tinggal memasukkan saja ke link deskripsi. Maksud saya, kita tinggal masukkan saja ke deskripsi video YouTube kita. Oke, sekian dulu tutorial dari kami. Terima kasih, semoga bermanfaat, dan jangan lupa subscribe channel kami. See you next time video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.